Tout a commencé avec un événement test au bloc, un lieu hybride tenu par un ami Rodrigo qui a toujours cru en notre projet. C'est là où j'ai rencontré Didier Dany et chaque été, notre cuisine a trouvé sa place auprès de la diaspora latino-américaine sur la terrasse latino du Cabaret Sauvage. Au même moment, nous organisions des dîners privés, ateliers de cuisine et autres événements. J'ai ensuite gravi les échelons en cuisine, devenant chef spécialisé dans la cuisine péruvienne. Ce parcours m'a mené à créer mon food truck, symbole de partage et de mon engagement profond. Aujourd'hui, il ne reste qu'une étape et votre soutien est essentiel pour finaliser ce projet culturel et faire vivre cette passion ensemble.